Kardom Karbi Anglong News Channel Kelang Arado Anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel Aberta Than Ponji bang nilimen Sami Merjilin Hansepi non Berta Angton pen Arjuponik tha. Lason si nilip lakha inkoy rapo tarapu basataro arong amikar inuramuso rumuni terangpi ningkan pli keso kepangji artalake ningkan nerkep. Lasi keso det penapot api apo tumpen se Kachelangji Aphan kisung tektiklo. La pot si nang charap dunvek thapusi karbiang longalong ke tekiring atumaphan mekri buprupen karbiang law autonomous council CEM Dr. Kaliramrong hangaphan kachuningri. Ate nilisopia phan chelangdingte chijin sopik anlo. Setame nilitum nilikhi nilidat kavedet pena joksi thetan a hospital along setame se chilangdam thekthidetlo. Lapen mesen se kelang ahem along setame pon thekthidetlo pusi phirang kya thingno along chethanpo. Lasi nilisopia phan kangjin sopen nang rabdun vek thapusi kesodet rumuni tirangpi apaya po tumpen birta achatayalong pen mekri kloprupen chuning ripon. Jongsi komadni abangpu kang hon kangjin soben nang chirabdunchi pulote Karbianglong News Channel asai hem along le pachini pon ignon pusi Karbianglong arat akite kiding lapen ningkeme abangpu atumaphan chuning ripon. Lapen Akerap ji ningke hangke do atum an Karbianglong News Channel asai hem phone number 9957794334. News report Karbianglong News Channel. Nilimen ke mirna lekhete nilisapia men ke rumuni terang pi laso ke penaning kan pi ni delo ke ke nili tumge na hoka chilang lekhte delo ke duga jonni mase na hoka chilang lekhte la pus kardom men se puchera bom se doctor hin bang chilang nam thekte delo non si ako bathu bom yalo la pok bangke kedam tanglan a por bangke lason la am the re a pok bang he non bang sa pok bangke the thu bom yalo tham bahari si a pok the tam yalo nili tum nili ni ha bangke ke mi pa pra bi phansi ni ha la khelu chipon thekte da sa khelu si chipon ni piyalo tame nili tum tangka paisa vidya ma sikhi dara vidya ma chipon thekte si la pusi duli na ren vete hi nili tum phama duta bi pila adenge the tum penta Akerap bepin lang nam pita nili tum na chichini dam de delo apokat lason e pharsi bahar re thansi to tan RBS sai na he inke ke dam dam wala pa thana sab ho ke lason apokat than to si karbi tum ke chilang ro pokat pang thok to lason se tami chilang bom lo se tami apokat than ga le de ma si mi pon te delo ke non bang ke so dian bang chi pu thek te delo nili tum nili ning hang bang ke la so se ga chilang ye phan la ke the ke ding tum tanang rabdun vek tha pusi ni hin pen chuning relo Nilimen Samuel Tera nili do tarapung basataro so kila pue nili supilo rumuni terang pia pu nili hamasorlo pirna lagi pihala pu nili pinilo bina intipi nitum tarapung hai nili la ne luar upper Nili semar bang tho la bang dawam lo akleng bang ke daka pithem si don lo ka ki bisi pin su la su ko phana no se ke chilang je ani lo ke tunga ke party ko nili thang ta ve nili long ve no na le kendo ko sai nili klembong non thang kam da klem kle nili bang ke la po ni la pu ka chong dat anvel thang sai da klem de nili kelang lo nili chuni rigang tum bang ke nili puni tum nili ala star ubetro rong pi phanta nili yani sang pula chuni ring tu nang laso keso chilai phanang rab vek tu nang rab vek tha pusi ala phanta chuni ring tu po la pen CM sar phanta chuni ring tu nang laso keso nang rab vek tha po la pen te ala li phanta mane pali alam pali lo te nang rab veki puni ning thelo CM sar phanta
Lakha ingkoi rapho nilip constituency arlo sarthe ingti arong arwat lapen sarbura rong pi arong arwadatum chingrum si bokajan LAC lakha pharu sira narkep MLA Serjarong Phar lapen town committee chairman Vinson rong hangatuma Aphan Akero kipipon tangte nilip arwadatum pen kero kipi kapachir pon aputhak angton pen alamthe alangli tumpen le archupon sinang Nilip Chokiala pen Arvantiron Nangkilo Berta Karbianglong News Channel. Nilitum pini pia posila perang kiame kangni ma pulutante nilitum marong along transforma hengno daglo angke nilitum ke kadoka ve kachini ne ke thek thera dang se rong aso posti cholong theke delo la posona pora hut ratcharia bang pu nilitum long nang kardap dun thiba bang pu ke hai Suri jorong para langli yang mari langli pasta mi Akerap parpik lo langli sinili tum kat doka we tu Kachelangji official ron ans tami langli nang claim pisini tum hani pilo poste langli phani tum just mi Akerap parpik lo na pena langli rat charia song tami ansus de kecari me kecari pon bom theji pasta mi nam long herjumi hang pilo la pena par adun tho Akerap ping tung lang nili tum Chukela town chairman Vinson rong ha langli stami nili tum Aphan amit hang amunit ason thot ami thang rong son thot se langli charjap thipsi nili tuma kinang ja ling hut satami langli mi thanga gari motor ben nili tuma Aphan kado ka be kinang je Aphan satami nang claim pilo nang dam pilo la se langli Aphan satami nili tuma Akerap parpik lo la pen kewang jila por satami alangli son nili tuma long karjap thip munit phanle council ke ya tum da ticket pi puson te nili tum anso se langli Aphan chirap dunji chetu dunji la nili tum rong niam munit alangli Aphan nili tum sapur lo la pen tum ning che thelo la pen ning sam parpik lo Asti nilitum justimet Akerap parpik lo alang nitum bahani phans tame la pena pars tame la kadoka we official along ji la PDC la official tum ans tame joy ke bani nilitum hanang pi pahlang tum tame nilitum Akerap lo la pena par rong arat kadoka we kachipid du ka tum tame nilitum Akerap parpik lo pinia pherang ke me hoi pen athema nilitum adin ke dam ke bang ke joy ke la puson kali lang roi ke pakap na ka charchong nang la puson anma si transformers tame dak nang chipale lo tame laka doka we ki claim tum phan as tame ni tum Akerap rapelo la pena sara tum bahani phans tame ni tum phan la bangso transformer na ke wan pi nang pelong pi poni tum Akerap parpik lo no na mange ni tum rong arubal lo ka charli tum tame la pen ka doka we ki claim ke dam akam ans tame ni tum ki joy ke do che theklong ke thang dang ka chi theklong ben pot aleng tum hani Akerap parpik lo la pen ka doka we student tum ans tame kitab ka charli ka do we tame ni tum nona bidha long lo asila puson rada farman karjap thip thek alang tum bahani phans tame ni lik choro parpik pe nilam thilasing ton kok si pipo si ni tum press meeting ni nang kok ma athe ni tum prangsi kiduk kisu ni tum dak sartheng ti arong lapen sabra rong pi rong ni tum don sokep kipar ando na sila rong ni pen jog ni tum karen na wedelo karen hino daglo la pen ni tum la dak ke charli sumara tu la pen rong ara tu kang ting ben sini tum idolo kiduk tek tikang bong ben sini tum dolo setame ni tum apithu ni tum sar phan ni tum tuning rilo bokajan 108 LAC bokajan ke hai sa Serjarong Phar MLA alang li phan tuning ri pena jok nili tum phan pothot abang so transformer nang ki pi pena jok alang li phan Akerap parpik lo la pena dun thu ke choro kang tung thu galang le hello Chukela town committee chairman alang Vinson rong hang alang li same ni tum phan kam nang claim pilo ben alang tum bahani nang claim pena jok si ni tum phan la bang so transformer nang pale pilo la pen ni tum la rong ni aras same non la bang so transformer nang li pena jok aning karong si dolo la pen tung ka doka westa me nong ke ningarong pik pen si ni tung uthot press means kangi pen ni tum ako Akerap pichulo la pen jok si ni tung non ki bang gilang sta me alang tung bahania sar phan sta be ni tum alang tum long un an ben ke ni tum alang phan kam sta me un an ben ni tum ka chirap duni phan si ni tum prang sta me ni tum bor idun po la pen alang tum ko pia pen si ni tum phan nang khanjima la sini tu malang tum phan nang pan khajima la sini tu malang phan Kachohang ding lo na sikado ka we ni tum la sartheng tiarong la pen sabra rong pirong ni hoi pen ni tum malang phan Akerap parpik kan si ni tum la ansi ni ton kok lo
ye berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me